Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שי ד, סעיף א', אינמיטן סעיף א'. So היינט העט מען מיך נאך מחיוב צו מסביר זיין נאך פון נעכטן וואס איז דא מיט אזא beer bottle אדער any tuna can bottle צו מ'מעג עס אויפמאכן אדער נישט, וואס איז די שאלות? שאלות צו בונה, אפשר סותר, און אפשר מחתך במידה. איז די עיקר וואס מען רעדט היינט איז בונה מיט סותר, מחתך במידה maybe will only touch. איז וואס האט מען געלערנט דא אזוי? מען גערעדט דא אזוי אז א מענטש וואס האט א כלי וואס וואס דאס איז נישט אזא גוטע כלי, אין די לשון הגמרא הייסט דאס מאסטיקע, די מחבר רופט עס אן א כלי וואס איז געווען א מענטש האט א חבית וואס די חבית איז געווען צובראכן, מען האט עס צוריק געלייגט מיט זפת מיט ליים, און ווייל ס'האט א שוואכע כלי, ס'האט א שוואכע שם כלי, איז אז דו צוברעכסט עס ארויסצונעמען וואס איז דא inside מעגסטו. אויף דעם האט דער מחבר געזאגט, ובלבד מאך זיכער דו מאכסט נישט קיין גוטע לאך ארויסצונעמען די עסן. און די משנה ברורה האט אויך צוגעלייגט אז עפ אויב ס'איז געמאכט לכתחילה אזוי וועט זיין ערגער, געבן א משל פאר דעם. און נאכדעם איז געשטאנען דא אז ס'טאר נישט זיין מחזקת פערציג סאה, ווייל אויב ס'איז פערציג סאה איז הייסט עס א כלי אפילו ס'איז ווייניגער, שאינה מחזקת, דאילו היא מחזקת ארבעים סאה הוה ליה כאוהל, ואיז משום בנין וסתירה, אפילו בנין וסתירה כל דהו. ארבעים סאה, דא ווי סאך איז ארבעים סאה, היינו עלמא הלמה ברום שלושה אמות מעובי הדפנות, בלא והלבזבזין היא זר סובב השפה. So let's go to this, let's go למעשה גלייך צו די שאלה. וואס איז די דין מיט די cans? לאמיר בעסער רעדן, sorry, לאמיר רעדן כאטש ביז די end, יא? פון די end פון די משנה ברורה פון דא, יכול לשבר אין פרי מגדים שמצד ההיתר השביר היא אפילו שלא במקום המדובק בזפת, און צוברעכסט אפילו נישט די פלאץ ווי ס'איז דא זפת נאר אפילו ס'איז דא כלי אליין. לנקב נקב יפה איז געשטאנען דא מאך נישט קיין גוטע לאך, והוא הדין אם מתיז ראשה דו האקסט אפ די גאנצע top פון אויבן און מכוון ליפות השבירה תשאר עוד כלי איז א פראבלעם, אבער אויב סתם דו ברעכסט עס כדי ארויסצונעמען מעגסטו. מתקן מנה איז געשטאנען דא אויב דו מאכסט א שיינע לאך הייסט עס מתקן מנה, עיין בט"ז משמע אפילו אם הנקב הוא נקב קטן, שאין עשוי להכניס ולהוציא, גם כן אסור על כל פנים מדרבנן, אפילו ס'איז א קליינע לאך ס'נישט געמאכט אריינצונעמען ארויסצונעמען, נאך אלץ איז דא א איסור דרבנן ואפילו בחבית כזו שהיא רעועה, ואם הוא נקב גדול שעשוי להכניס ולהוציא יש בו איסור תורה. וכן משמע ביר הגר"א, אסור לשברו איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז א שלימה טאר מען עס נישט צוברעכן, איז דא האלט מען. So וואס איז די דין מיט א can? וויאזוי קוקסטו אן א can? א can איז אזוי, ס'איז דא אפאר שיטות, ס'איז דא, לאמיר אנהייבן אזוי, ס'איז דא ידוע'דיג אז אסאך מענטשן זענען געגאנגען און געמאכט א לאך אין די bottom און נאכדעם מאכן זיי אויף לעצי א tuna can, right? וואס איז די היתר? פארוואס פארוואס מאכן זיי אזוי? די תירוץ איז ווייל א tuna can האט צוויי שאלות. די תהילה דוד לערנט אז א tuna can איז בעצם א כלי, ס'האלט עפעס, און ווען דו צוברעכסט עס ביסטו עובר אויף סותר, צוברעכסט עפעס. So מאכסט עס אויף, צוברעכסטו א כלי, ביסטו עובר אויף סותר. אזוי האלט תהילה דוד. חזון איש האלט אז דו צוברעכסט א כלי, דו מאכסט אויף א tuna can, צוברעכסט עס נישט. דו מאכסט א כלי. So ווען ס'איז געווען פארמאכט האט עס געהייסן כלי אטום, א כלי דו קענסט גארנישט טון מיט דעם. ס'איז אינגאנצן פארמאכט, פארהאקט אינגאנצן. ס'איז closed up. עס איז אויפמאכן, ווען דו מאכסט עס אויף איז מאכסט עס אויף ממש אזוי ווי דו מאכסט א נייע זאך. ממילא עס טוב זיין אויף בונה, אדער אדער בקע בפטיש, דו מאכסט א כלי יעצט. אזוי איז די צוויי שיטות. און לויט די שיטה פון די תהילה דוד טארסטו נישט אויפמאכן. לויט די חזון איש איז מענטשן קומען זאגן אז עס איז אויפקראכן פון אונטן, עסטו קענען נוצן, ווייל ווען דו מאכסט אויף פון אויבן איז עס נישט קיין, מאכסט נישט קיין כלי ווייל ס'איז שוין anyways רונד. די אמת איז אז די זעץ פון אונטן העלפט נישט לויט די תהילה לדוד, ווייל לויט תהילה לדוד האלט אז דו מאכסט יעצט קאליע די זאך, מאכסט יעצט דא קאליע. און וואס העלפט דיך? האסט נישט יעדעם, דו האסט נישט פארמיידט אלע פראבלעמען וואס איז דא, ווייל ס'איז דא א לאך ווען דו מאכסט ערשט אפילו די לאך פון אונטן מאכסטו קאליע. איז אויף דעם איז דא אזוי, איז דא די מנחת יצחק, מנחת יצחק זאגט אז מ'קען יא, און ער ברענגט אסאך צירופים, ווייל ס'איז דא א גרא ווי די גרא האלט האט מען געזען נעכטן, ס'איז דא א גרא, די גרא האלט אז ס'איז נישטא קיין בנין בסתירה בכלים בכלל. און ס'איז דא אנדערע שיטות אויכעט וואס זיי האלטן אז מ'קען מיקל זיין, ס'איז דא וואס האלטן נישט אזוי ווי די תהילה לדוד אז ס'הייסט נישט צובראכן א כלי, און וכו' וכו' האט נאך צירופים עפעס א משנה ברורה, not gonna go into אלע צירופים ער האלט אסאך צירופים ער זאגט מ'קען מצרף זיין אז מ'דארף נישט חושש זיין פאר די תהילה לדוד, און וועגן דעם איז דא אסאך וואס טוען אזוי. דאס איז בעצם צוויי שיטות, ס'איז דא נאך א דריטע שיטה, די דריטע שיטה הייסט דאס איז די רבי שלמה זלמן, די דריטע שיטה איז אז ס'איז מותר! פארוואס? ווייל א טונא can איז א כלי, ס'האלט טונא יעצט, ס'ארבעט א גאנצע צייט פאר דיר, ס'האלט. ווען דו מאכסט אויף דעם טונא can צוברעכסטו די כלי, דו מאכסט עס קאליע, און דו ווארפסט עס ארויס, ס'איז נישט פארקערט, האסט א כלי און דו צונעמסט עס און נעמסט עס ארויס, יעצט די זאך מאכסט אויס, און דאס מעג מען טון ווייל דאס איז מאסטיקע און עס שפעטער אויך דא חותלות, מ'וועט מערטשעם לערנען ווי קען ווי די בעצם עס קען אמאל געדארפט ווארטן שפעטער נאר עס איז דא צו סאך צו לערנען עס איז דא חותלות אז אז דא א זאך וואס האלט א כלי איך נעם עס אוועק און איך ווארף עס אוועק פארקערט האב איך גארנישט געמאכט און finish so למעשה איז קען בעצם קען מען זיך פארלאזן אויף די שמיר שבת כהלכתו אזוי ווי די ר' שלמה זלמן אז א טונא can בעצם האסט גארנישט געטון יעצט ווען דו מאכסט עס אויף, און ער זאגט אז דו נוצט עס נישט איז נישט קיין פראבלעם. ס'הייסט דו ווארפסט עס גלייך אוועק, ס'מיינט נישט דווקא גלייך אוועק לייגן, ס'מיינט אז דו נוצט עס נישט פאר צו לאנג, use it און finished. מער ווי דעם, אז מ'וועט אריינקוקן אין די חזון איש, חזון איש אליין שרייבט אז די פראבלעם איז נאר ווייל מען פלעגט איבערנוצן, זאגט ער דו מאכסט א כלי און דו קענסט איבערנוצן די טונא can, קענסט עס נוצן פאר שרויפן, פאר דאס און פאר כמה מיני זאכן, כ'ווייס צו באקן אייער, איך ווייס נישט whatever. so לכאורה ווי דאס זעט אויס אין זיין זאך, אזוי וויאזוי ער איז מסביר די חזון איש אין זיין ספר, אז וואלסטו you go back in time fifty years צו בני ברק וואלסטו געטראפן מענטשן וואס נוצן דאס פאר זיין שרויפן, פאר זיין אייער, פאר איך ווייס נישט וואס. היינט ניטאמאל אין בני ברק איז דא נאך אזעלכע חברה, און if יעצט אין די museum already, so nobody uses it, nobody uses it over again, so ממילא איז אפילו איך האב מורא אפילו די חזון איש וואלט די חזון איש וואלט אליין מתיר געווען, so ממילא דארף מען נישט חושש זיין פאר דעם, אזוי וואלט איך געמיינט לעניות דעתי. אז מ'דארף נישט חוה מ קען אויפמאכן, okay? so somebody asked me אזוי, he's buy buy ער קויפט אזעלכע מין ביר, okay? פאר זיין שלום זכר, ער האט נאר דאס געטראפן אין די געשעפטן וואס איז אפן שפעט גלייך פאר די זמן, איז געווען נאר אזעלכע bottles צו קויפן פאר זיין שלום זכר. ער האט געהאט א קינד close, איז אהיימגעקומען פון די האספיטאל זייער נאנט צו שבת, קען מען דאס אויפמאכן אדער נישט? און די תירוץ איז איך מיין אז יא. נאר דא איז דא א צווייטע פראבלעם. דא א פראבלעם פון חותך במידה, I don't wanna go into it. חותך במידה מיינט דו מיינסט דו שניידסט עפעס וואס א פונקטליכע לאך. so ווען דו האסט אזא מין זאך, דא א פונקטליכע לאך ווייל אזוי איז געשמאק צו טרינקען. יא? don't worry I didn't drink it, ס'קומט פון א צווייטע צווייטע געטרינקען דא פריער, געשמאקערהייט. הן, מיין כ'האב נאך כ'האב נאך אביסל ביים דעת, כ'מיין אזוי סאך דעת וואס כ'האב אייביג, מיינט זאגן נישט ווייניגער, so איז די איז די איז די שאלה צו דו ווילסט פונקטליך די זאך ווייל because it's made אין א געוויסע shape וואס דארט איז געשמאק צו טרינקען לכאורה, so דו ווילסט עס די shape, so אני הקטן האט אים געזאגט ער זאל עס אויס אריינגיסן אין cups, און קיינער זאל נישט טרינקען פון די bottles, אויב מען טרינקט נישט פון די bottles מאכסטו עס אויף סך הכל, דו מאכסט עס אויף היכי תמצא זאלסט קענען ארויסנעמען דיין עסן, ביסט נישט מכוון לנקב יפה, נאר ארויסצונעמען, ממילא עסטו מעגן, ס'וועט זיין מותר לכתחילה, און מען דארף נישט מאכן קיין לאך פון אונטן און פון אויבן, אתה בסדר גמור, און. כ'מיין די חזון איש וואלט אויך מסכים געווען צו דעם אז ס'וואלט געווען מותר. און אויב דו מאכסט ערנויות פון אויבן און פון אונטן נישט קיין גרויסע טוסטו לגבי תהילים דוד אפשר וואלסטו סיי ווי סיי נישט אויפגעטון so דארף נישט מאכן פון אונטן און פון נישט. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער. אויב דו מאכסט א נקב יפה געשטאנען דא איז דא א פראבלעם כאטש מיט די רבנן. אסור לשברה, געשטאנען אזוי. אבל אם ישלם זאגט דער הייליגער מחבר די לעצטע שורה פון אונטן page two three eight, אבל אם ישלם אויב ס'איז א גאנצע אסור לשברה מעג ער עס צוברעכן, אפילו בענין שאינו עושה כלי, אפילו ער מאכט נישט יעצט א כלי, אויב ס'איז גאנץ טאר ער עס נישט צוברעכן, אפילו ער מאכט נישט יעצט קיין כלי. ואפילו נקב בעלמא אסור לנקוב בו מחדש אפילו יש בו נקב חדש אם להרחיבו אסור. ובלבד שיכוון לכך, ס'איז אסור נאר אויב ער האט אינזין צו מאכן א נייע לאך, די רמא איז אין שיטת מחבר, אז אין שיטת מחבר איז דווקא נאר ווען דו האסט אינזין צו מאכן א נייע לאך, דעמאלטס איז א פראבלעם. ואם היה סכין תקוע מערב שבת בחבית, א מענטש האט א מעסער אין זיין חבית ערב שבת, נאר די וועג איז אז ער שלעפט עס אריין און ארויס, וואס געשענט צו אייביג ס'ווערט אביסל מער צעריבן, ס'ווערט דאס הייסט מרחיב ער מאכט גרעסער די לאך, איז אויב איז דא א שאלה פון פסיק רישא, א פסיק רישא דו קענסט מאכן א לאך אפילו האסט נישט אינזין, ס'איז דאס אזוי אדער נישט, זאגט ער אז אויב ס'איז געווען דארט ערב שבת איז שוין דא א לאך, איז מותר להוסיף להכשיר אינו מכוון להוסיף האסט נישט אינזין צוצולייגן. דווקא זאגט די רמא נישט אזוי, די רמא האלט אז ס'איז א פראבלעם, וויבאלד ס'איז א פסיק רישא אז דו גייסט עס דא אויפמאכן איז א פראבלעם, דאס איז בעצם א גרויסע מחלוקת, א וועלטס מחלוקת קען מען זאגן צווישן די מחבר און די רמא, צו א פסיק רישא שאינו מכוון, די אלע זאכן צו עס איז יא מותר צו נישט מותר, ס'איז נפקא מינה אויף גאר אסאך זאכן וואס וועט געשען שבת, ודווקא שהוציא גם כן פעם אחת בעוד יום, אבל אם הוציא מעוד יום, אסור, אויב האסט נאכנישט ארויסגענומען אסור, דארף פסיק רישא, דעושה נקב פתח לחבית, מאכט א לאך. מילא אויב האסט נישט ארויסגענומען ערב שבת, זיין ווערט אויב דו לייגסט אריין און ארויס, זאגט דער רמא, שוין ארויסגענומען נאכאמאל איז שוין געווארן זייער comfortable די לאך, שוין נישט קיין פסיק רישא, ס'איז נישט זיכער ס'גייט זיכער עפעס געשען דא, אבער אויב דאס איז נאר אריינגעלייגט, איז נאכנישט ארויסגענומען, עס קען זיין נעקסטע מאל גייט זיך טוהן דא, עס גייט ווערן גרעסער. כלי שסורר ומיטל בין חרס, א כלי וואס איז געווארן שוואך, מוזט נעמען א שטיקל פון דעם, עיין לעיל, שין ח', סעיף מ ד. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ז. אסור לשברה, טאר מען נישט צוברעכן מטעם סתירה ואף דבעלמא קיימא לן דסותר אינו חייב אלא כשהוא על מנת לבנות, סותר איז נישט עובר נאר ווען דו ווילסט בויען מיט דעם דאי לאו הכי מקלקל הוא, מדרבנן מיהא אסור, מדרבנן איז אבער יא אסור. ובביאור הגרא הסכים לפוסקים דסבירא ליה דאין סתירה בכלים אפילו כעושה שבירה בכלי שלימה. די ביאור הגרא האלט אז ס'איז נישט דא קיין סתירה ביי כלים אפילו ווען ער מאכט שבירה מיט א כלי מיט א גאנצע כלי, אם לא שעושה אותו כלי על ידי השבירה, נאר דו מאכסט עס א כלי, דאז חייב על כל פנים בכולי עלמא שמכה בפטיש. so די גרא איז די גרא וואס מ'האט גערעדט פריער אז וואס ער האלט ס'איז בכלל נישט דא איז אויך א שטיקל צירוף אז ס'נישט דא די פראבלעם אינגאנצן. נאר דא מכה בפטיש אבער נישט נאר מכה בפטיש אבער נישט סותר. שאינו עושה כלי איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז גאנץ טאר מען נישט צוברעכן אפילו בענין שאינו עושה כלי. רוצה לומר שאינו עושה נקב לפתח אלא שוברו ואחר כך כתב רביסה טפי. ער מאכט נישט קיין לאך פאר די פתח נאר צוברעכט עס, ואחר כך כתב רביסה טפי. דאפילו נקב בעלמא רוצה לומר נקב שאינו יפה לפתח, דאס ביי תרתי לטבית איז דא צוויי זאכן גוט, צוויי זאכן, סיי צוברעכן נישט די כלי, שאינו שובר החבית, וגם אינו וגם שאינו פתח, אפילו הכי איסור איז אסור. שוין, דאס האט ער מסביר געווען די ווערטער דא אין די מחבר'ס ווערטער. יעצט א כלל גייט ער יעצט מסביר זיין, א כלל אין דיני נקב. כתב הרמב"ם, העושה נקב שעשוי להכניס ולהוציא, א מענטש מאכט א לאך, א נקב, א לאך, וואס דאס איז געמאכט געווארן אריין צו ארויס, און אריין ארויס איז די ריכטיגע נקב וואס מען מיינט, דעמאלטס ווערט עס אסור. כגון, נקב שבלול תרנגולים שעשוי להכניס העורה להוציא ההבל, חייב משום מכה בפטיש אסור משום מכה בפטיש, הוא שם כולל לכל גמר המלאכה, שתולדות אב מלאכה זו, שמין מכה בפטיש על הכלי, בשעת גמר להשוות עקמימותו, וואס ער האקט מיט דעם צו מאכן גראד, און דאס מיינט מכה בפטיש. זאגט ער דא, אז אויב דו מאכסט א לאך וואס איז דאס געמאכט געווארן אריין ארויסצונעמען וועסטו עובר זיין אויף מכה בפטיש. לפיכך גזרו על כל נקב אפילו עשוי להוציא או להכניס בלבד, שמא יבוא לעשות נקב שחייבין עליו. ועיין במגן אברהם שביד אפילו היא. ליל שאינו מחובר לקרקע, אפילו עס איז א ליל, דאס מיינט א ליל פון תרנגולים, א פלאץ ווי מען לייגט די קינדער, די chickens, דלית ביה משום בונה על עשיית הנקב, אפילו עס איז נישט דא קיין בונה אויפן לאך, אפילו חייב משום מכה בפטיש, הוא גמר מלאכת הליל, so אפילו עס איז נישט connected צו די ערד, עובר זיין אויף מכה בפטיש האסטו בונה זאגסטו אפשר נישט, מכה בפטיש קען זיין. וכתב עוד בפרק י די רמב ם שרייבט אזוי אז כל עושה דבר שהוא גמר מלאכה הרי זה תולדת מכה בפטיש, העושה נקב כל שהוא איינער מאכט א קליינע לאך בין בעץ בין במתכת בין בבנין של כלים הרי זה תולדת מכה בפטיש וכו' איינער מאכט any לאך בנין, מתכת, כלים, וואס הייסט עס מכה בפטיש? כל פתח שאין עשוי להכניס ולהוציא אין חייב על עשייתו עד כאן דבריו. א לאך וואס מען מאכט נישט ביידע זאכן אריין און ארויס איז ער נישט חיוב אויפן מאכן. איז בגמרא דאם תקע במסמר בכותל האט אריינגעהאקט א נאגל צו די וואנט לתלות עליו חייב משום מכה בפטיש עובר משום מכה בפטיש העושה נקב בקרקע הבית שיצאו המים ער מאכט א לאך אין זיין הויז כדי די וואסער זאל ארויסגיין אזוי ווי ס'איז דא לעצטע די מענטשן אין ארץ ישראל מאכן ספאנדזשע אז די וואסער זאל ארויסרינען חייב משום בונה דער וואס מאכט די לאך. יא. אם להרחיבו, you have to also make sure אז דו מאכסט נישט, מאכסט אין ארץ ישראל, דו מאכסט נישט קיינער זאל ווערן שמוציג מיט דיין ספאנדזשע, I was once making ספאנדזשע אלס בחור, עס קומען קנאקן אויפן טיר חברה פון downstairs אז זיי זאגן אז עס איז גערינען די וואסער אויף זיי, have to pay for their cleaners. Okay, דארף מען גיין דן זיין פרעגן א רב וואס ווער אז מען קען זעהן אז ס'רינט וואסער, because most פלעצער אין ארץ ישראל, ס'איז די אלטע אלטע פלעצער ווי מען קען ווי ס'רינט עכט וואסער גלייך אויף די גאס, פרעג גאר אסאך פלעצער רינט נישט אויף צו די גאס, דאס pipes די go, but אויב די pipe קומט ארויס צו די גאס, איז געווענליך קוקסטו פאר די ערשטע מאל פאר ס'רינט ארויס די וואסער, און נאכדעם שפריצט און מענטשן זעהן אז ס'איז נאס, so you know you watch out, that's א פשוט experience walk, experience שפאצירער אין מאה שערים געגנט. so we had עפעס א שטיקל וויכוח, כ'בין געגאנגען צו א רב דעמאלטס, דענק שוין נישט, ער האט געטענה'ט אז דער רב האט אים געזאגט מ'זאל צאלן, so כ'האב געצאלט צום סוף, that was I think the story, אם להרחיבו אסור, אף היינו אפילו אינו מרחיב כל כך שיהיה אסור להכניס ולהוציא על ידו, אפילו הכי אסור על כל פנים מדרבנן. אזוי יא, אויב האט אינזין צו מאכן גרעסער, וואס יכוון? דער רמא האלט, דער רמא לערנט און דער מחבר זענען מסביר לויט די מחבר דארף זיין דווקא איז מכוון לכך ווען ער נעמט עס ארויס כדי צו מאכן גרעסער, ווייל אויב אינו מכוון האלט דער מחבר אז ס'איז מותר. סאו דא גייט מען זעהן די מחלוקת, ובא לבאר בזה דעת המחבר, דדווקא שמכוון להרחיב. אבל אם אינו מכוון אויב ער האט נישט אינזין צו מאכן גרעסער אף על גב דהוה פסיק רישא יתרחב על ידי פעולתו, שרי איז מותר כמו שסיים המחבר בעצמו אחר כך, אבל דעת הרמא גופא, די רמא אליין, אחר כך בהגה, אפילו אם אינו מכוון להרחיב אסור אם הוא פסיק רישא, די רמא האלט אז אויב ס'איז פסיק רישא גייט ווערן גרויס גרעסער, אפילו ביסט אינו מכוון, והואיל איז די דין איז אז ס'איז מותר, והואיל לכתוב זה שם בשם יש אומרים, אך רצה לסתום כאן הלכה, בעצם שטייט וואלט געדארפט שרייבן די בשם יש אומרים, ער שרייבט נישט בשם יש אומרים, ער שרייבט עס פשוט דאס איז די דין, ווייל ער וויל, זאגט די משנה ברורה, ווייל ער וויל זאלסט פארשטיין דאס איז די הלכה. אינטערסאנט, ווייל אסאך מאל ביש אומרים נעמט מען אן, אז אפילו ער זאגט יא ביש אומרים מיינט ער עס אזוי אנצונעמען, זעט זיך אויס דא מיינט ער עס זייער שטארק אפשר, עפעס אזא מין ווארט. זאגט די הייליגע איד א' נאך איין and then everybody could go. דא like we said דאס איז זייער א יסודות'דיגע שטיקל. די תקיע, די מעסער איז תקיע אין די פאס, אך, ע, היינו, שהיה תקיע בחוזק, ועל ידי הוצאתו והכנסתו פסיק רישא הוא שיתרחב הנקב, דורך דעם וואס ער לייגט עס אריין און ארויס צו ארויסנעמען, עט ווערן גרעסער די לאך, ס'וועט נישט זיין אזוי tight אזוי ווי די ערשטע מאל, זיין אביסל מורחב, זיין גרעסער די לאך. והלכה כיוון דעיקר איסורו הוא רק מדרבנן סבירא ליה דשרי, האלט די מחבר, פסיק רישא דלא ניחא ליה באיסור דרבנן, איז שרי, כיוון שאינו מתכוון לזה, ודעת הרמ"א לחלוק עליו, דווקא שהוציא פעם אחת ועוד יום, לידע אחר קצת עשי לו הווה פסיק רישא, איינמאל האט שוין ארויסגענומען אויכעט נאכאמאל, איז שוין כפסיק רישא, אז ס'גייט געשען, אבער דארף אויך אסור פסיק רישא היא, דאף שהיא פתח שאין אסור להכניס ולהוציא, אפילו די פתח איז נישט געמאכט געווארן אריין און ארויס, אפשר נאר ארויס, דאס איז רק מדרבנן כנ"ל. סביר לייט צו קריישע אסור אף במילתא דרבנן, ווייל כמובן ס'איז בית די בקושי צו מחובר א כותל וואס איז מחובר, גם מחבר מודה אסור להוציא לסכן שהיו דק תקיעה מערב שבת, א מענטש האט א כותל א וואנט וואס איז דא א מעסער דארט, אסור להוציא לסכן תקיעה מערב שבת, וידין בחבית שמחזיק זבום סאה, יוצא מכאן כמשום כלי דהוה אוהל אפילו די מחבר האלט ביי וואנט אדער ביי א חבית וואס איז מער 40 סאה ווי דעמאלטס איז א שאלה פון בונה מיט אוהל מיט סותר, ס'איז א אנדערע דין, אז 40 סאה, ממילא וועט עס זיין אסור אפילו לויט די מחבר. דשם במכוון להרחיב הנגב חיים משום קודח דהוה תולדה דבונה, חיים אפילו אם אינו מכוון על כל פנים פסיק רישא והנה לין עיקר הדין הסכימי המגן אברהם ואלי רב והגרא והגאון רבי עקיבא אייגער דפסיק רישא אסור אף מילתא דרבנן. זיי אלע האלטן טאקע פסק'נען אזוי אז ס'איז טאקע אסור אפילו פסיק רישא ביי א דרבנן. כל מקום, מצד המגן אברהם והגרא מדינה, אף הכותל שרי, ביי וואנט האט אויך זיין מיט היכן שאינו מתכוון, כיוון שאין צריך לגוף, מען דארף בכלל נישט די לאך, והמלאכה שאין צריך לגוף, ממילא ווערט שוין דרבנן, וגרם משארית דרבנן, דאסור, היכן שהיא פסיק רישא, דכיוון שהיא גם כן מקלקל, דא איז נאך ערגער, דא איז אויך א מקלקל, וגם מכלאחר יד, ממילא נעשה הגים, ס'ווערט פון זיך אליין, על ידי הוצאת הסכין, ער טוט טוט נישט דאס, ער נעמט ארויס א מעסער, ער קומט נישט מאכן גרעסער א לאך, סאו ס'איז געשענט אויך פון א כלאחר יד, שמסרח בגימ' איז ווייל די אלע סברות כדלת סימן שי"א, גבי צנון, עיין שם, אלא שוים נהגו בו איסור להוציא, דניקה עושה נגע בכותל, גם מצד מצד ויקרא דדין, אבער כותל, בכל מקום סיים ד', עיין בידו להקל נגד תרומת התשע שולחן ערוך והרמ"א פסקו בכולם, בסוף הסימן להחמיר לענין כותל. וכן היא הדין, כן כן דעת הואלי רבה שולחן ערוך והרמ"א דאפשר לניחא ליה שאין נקב מרחיב לחזור ללכת בו לסכן, באופן זה בוודאי כולי עלמא אסור. אלא אין חבית דעיקר היא איסור, היא רק מדרבנן. אבער ביי חבית נאר דרבנן יש לסמוך היכן שהיא צורך גדול על דעת המחבר שמטה להוציא הסכין בשבת, כיוון שאין מתכוון להוציא הנגב אפילו היכן שלא הוציא מעולם מתחילה. ענדיגן זיי אבן צו אז בשעת הדחק קענסט זיך פארלאזן אויף די מחבר אז אפילו איז אפילו אז ביי א פאס וואס איז נאר דרבנן אבער מצורך גדול קענסט דיך פארלאזן ארויס צו נעמען און כ'האב געהערט א שטיקל קבלה האב איך באקומען let's call it אזוי פון ר' what's his name פון טשיקאגא שמואל ר' שמואל פורסט ער האט געזאגט אז ס'דא די רבי יצחק אלחנן א גאר גרויסע רב געווען אינדערהיים א ליטווישער דאכט זיך ער איז געווען דער רב אין בריסק דאכט זיך ער איז געווען גאר א גאר גרויסע רב ער שרייבט אין זיין תשובות שרייבט ער אין די מפתחות דארט פסק'נט ער, דאס הייסט אין די תשובה איז ער דן וועגן דעם, אבער די מפתחות פסק'נט ער דארט אז ער נעמט אן אסאך מאל לקולא, קבלתי קבלה ווען לקולא ווען נישט, and he told me אז ער זאגט ער וויל מיך נאר דאס זאגן שטילערהייט, איז פארשטייט זיך קען מען נישט איבערזאגן אויף די קעמרע, און somebody has א שאלה he has to ask his local rabbi ווען מ'קען זיך מתיר זיין ווען נישט. אויסער נקב בפסח רב צלוימא, אף די בסי' ויט בית דהיכא שהסכין הוי תוכו בדבר תלוש, מותר להוציא בשבת כל גוונא, ולא חייש משום שום בונה, וכשאני דיש בו משום סכין פסחי. אפילו דארט שטייט אז מ'קען עס ארויס נעמען עס איז אין א דבר תלוש אז א וואנט אדער א באנק, ולא שייך משום בונה, הכא שאני דיש בו משום סכין פיתחא, דא איז ערגער ווייל דא איז נישט נאר איך נעם עס ארויס און איך מאך עס גרעסער, דא בין איך מאך איך א גוטע לאך, א גוטע לאך, א גוטע פתח ארויסצונעמען, דא איז ערגער, ואף שאין אסור לחזור להוציא על כל פנים דרבנן אסור, וועגן דעם טאר מען עס נישט טון. Thank you so much, thank you for listening, א גרויסע שכוח.